ofute ha ja cheka no po ve ba khayo ni mana pe bo tu ti nga o kho te la che be te ya le le no pa che be nga ha be tha che pi ta tho ka ono cho tha ha che be tha shi le tho ai ma ta te ni ko nga ha be chi no na ga la tu do le nga ni ga be ha be chi ta ka sha shai che ma te lu zo nga cho te a pe be ha be kha be no ko che ha ta be mu cha mu ye go ga ho ga ha be ko ga ti le oni chi ni ta le nga ha be ki no ha la tu o ya ta te ni le cho tu te to le no na ga te ni ta nga lo che be yo ha che ben tha shi le tho ai ma ta te ni ko nga ha be chi no na ga la tu do le nga ni ga be ha be chi ta ka sha shai che ma te lu zu nga cho te a pe be ha be kha be no ko che ha ta cha mu ye go ga ho ga ha be ko ga ti ye le oni chi ni da le ya ha be ki no ha la tu o ya tha te ni le cho tu te to le no na ga te ni tha ya lo che be yo nga cho te a pe be ha be kha be no ko che ha ta mu cha mu ye go ka ho ka ha be ko ka ti le oni chi